kuzuia upakuaji wa gicanjama nikireyumiririe muthi wa ira muthini wa ngucanio ya kirabu gia Zoo FC aria maranyitite ugeni Bandari kiharo-ini gia Kericho Green riria mundurume umwe na uria ukurikanite na ritwa Wycliffe na uria kurerikana ni muragiri wa mubunge wa Ainamoi Silvanus Maritim aragiriririo kuruta mucinga wake akienda gutharikira athaki a Bandari ngucanio iria irathire draw ya bao 1-1. Gukiri uguo Kiama kiria kiramataga rigi nene ya bururi KPL kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro ni muritie munene wa borithi Joseph Boinett kwambika uthuthuria na kinyi niguo gutigirira mundurume uyu ni akinyio bao-ini na oho gwithema undu toyu gugekika ringi kuonania ugwati munene. Mwenini wake Robert Asembo uria ni munini wa mutongoria wa kiama kia mubira wa maguru wa hau kabere ni akomithitie giko giki akiuria nyitite migurani mubira-ini wa maguru kugia na mitaratara ya gutigirira ugitiri wa athaki na mashabiki ni wagacirithio. It's quite unfortunate, it's not acceptable, and it's actually very dangerous kind of unsporting incident. So I think we need to have security prioritize a lot. I know it's a costly affair, but I think we must just focus there. Gicanjama giki kuoneka kiharo-ini kwari mwaka wa 2016 ngucanio-ini ya AFC Leopards na Ulinzi Stars riria muthigari arathukirie mucinga wake kuri mashabiki a AFC Leopards no nginyanagia na riu gutire ikinya ona riri kuriririo uyu. Tanti ufungaji magoli ni Rupia Elvis Baranga ambaye alikwenda Hado-ini ha Kameme TV haro-ini ritwa riakwa ni Mwihaki wa Dogo.